Satan nih. Nain Satan rianṭuan ning te na thei ve ma? Biafang dang in Satan a tha velnak te na hngalh ve ma? Cucaah Satan a rianṭuan ning pawl, a thil ti ning pawl zeitin lam in dah a kan hlen tawn i cun zeitindah a kan tukforh tawn timi pawl na hngalh ahcun hi tukforhnak hi teinak tei khawh ding caah hin 40% hi zei ya khai nung ka ti lai cu a fiang ca tinak si. A ralring zia na thiam cang lai i a ruah awk na hngalh caah khan na hrial khawh caah cu. Excuse me. Thei na ko bu i hramhram in na pa ahcun na phun dang si. Okay, cu ti si ahcun zeitin lam in dah Satan nih minung a kan tukforh i silole zei bantuk thil dah a kan hrennak caah khin a hmang? Satan rianṭuan ning, Satan thil ti ning tampi a um Bible chungah. Cu pawl cu caan nih a kan pek zat in pakhat hnu pakhat kan cawm cuahmah lai i cu tikah thaizing kiptu lei ah Pathian thlarau rianṭuan ning pawl kan cawm ṭhan tikah khin Satan rianṭuan ning, Pathian thlarau rianṭuan ning le minung lei kap i nangmah na ṭuanvo na sining nai ralring dingmi na tuah hnga dingmi a phun thum in na hngalh ahcun hi vawlei kan nun chung Satan ral kan dohnak thlarau ral dohnak ah a dohnak ah teitu na si te ko lai. Zei paoh te Satan va pu dih awk a ngah lo. Zei paoh te hi zei zeizong vialte hi Pathian nih a tuah te lai ti zong a ngah fawn lo. Keimah bal kai zuam hau ka nunpi hau tiah nangmah lawngte nih a dihlak in ṭuanvo lak a ngah fawn lo. Satan tuahmi um ve, Pathian nih tuah hnga dingmi le kan tuah piakmi um ve, kanmah le kam in kan tuah hnga dingmi a um ve. Amah le rian pek hi si tahchunhnak ka van chim lai. Pathian lei kap in Pathian lei kap in a kan khah a fapa neihchunte a kan pek kan thei ciami si mu. A kan khamh i cu khamhnak zungzal nunnak cu a lak tein a kan pek sama. Nai zuam hau maw? Thlacam riangmang rawl ul riangmang in hal hau maw? Zeihmanh na tuah chap a hau lo si lo maw? Pathian lei kap i an tuah piakmi a lak in an in pekmi khamhnak a si. Cu a kan khamhmi kha kanmah lei kap in cu zungzal nunnak cu kan conak hnga zeidah kan tuah a herh? Na zumh a herh. Biafang dang in na cohlan a herh sama. Na aiawh in Thiang Thlarau nih an in zumhpiak kho lo. Sama? Zeitluk in khamhnak thawngṭha chimh len zongah a zumh duh lo ahcun Pathian nih a khamhnak zungzal nunnak a co ti lai lo cu nu cu pa cu. Cucaah Pathian lei kap i a kan khamhnak kha minung lei kap in cun kan zumh a herh. Kan cohlan a herh. Pathian nih Bible a kan pek a bia. Hi biatak hi amah Pathian lawnglawng nih a kan pemhter khawh a si. Minung thluak, minung fimnak i rit bochan riangmang in cawn khawh a ngah lo. A biafang tu cu na cinken khawh ko lai. A cauk ningpi nai baihat khawh ko lai nain a biathli a chim duhnak a sullam taktak fianhnak cu Bawipa kan Pathian nih Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a kan fianhter khawh a si. Sile Pathian biathli a kan fianhter kan pehtertu cu Pathian lei kap rian a si. Bible rel hi aho rian dah a si lai? Pathian rian maw? Hei ka fanu nang cu dai ziaziat rak it law na pawng te kan ṭhut piak lai le kan rel piak lai mu tiah Thiang Thlarau nih an ti lai sama. Selo cheukhat cu mu ai mi sawsawh nih mi kim hin Pathian biathli cu a thuk tuk ko Bible hi theih har tuk ko kai keimah nih ka fiang kho bal lo ti pungsan i a rel man na rel lo ah zeiti man pekter khawh lai selo maw? Na rel tuk ruang i na pek lomi kha cu le yes Bawipa nih an in fianter lo ca sa lai. Nain a rel te na rel maw ai? Ka chim duhmi cu biatak tein nifatin tein rawl na ei bantuk in nikhat ah voikhat tal na rel maw ai nifatin tein tuah lo awk a ṭha lomi nifa tein kan tuah hrimhrim dingmi ah ni cio tein kan tlolh lomi thil tete tampi a um. Tahchunhnak zingka na tho ah na hmai nai phian. Nichiar na tuahmi ai tel. Rawl na ei, nichiar na tuahmi ai tel. Aw nu na si ahcun nan inn nan nan thianh kan ti lai maw? Rawl nan chumh, nichiar na tuahmi ai tel. Kha bantuk nichiar nifa tein kan tuahmi kan ṭuanmi ah a tel hrimhrim awk si hi Pathian bia a si. Nai manh tik lawng rel ding thil si lo. Na lungchuah tik lawng rel ding si lo. Rawl na ei hi lungthawh caah na eimi si maw? Rawl na chummi hi caan na neih ti caan na chummi si maw? Si lo. Zeidah kan hal ṭhan lai? Rawl einak ca caan ka nei bal lo ti um bal ma? Um hlah e, zei ruangah a herh caah a si. A herhmi cu caan pek in tuah phung a si. Kha ve bantuk Pathian bia zong hi i manh tik le cun lungthawh tik caan lawng rel ding si lo. A herhmi a si caah caan pek in rel ding a si. Caan ngeih tik lawng ah ka tuah lai ti mi ah ai tel lo hi. Caan ngeih tik lawng ka tuah lai timi cu a biapi tuk lomi thil ko a si. Nain Pathian bia rel cu caan lak caan pek riangmang in rel ding a si. Hallelujah! Cheukhat cu kaka an tlolh khawh, an fiang hlah khawh. Lungthawh tik caan le i manh tik caan lawng i huam tik caan lawng i rel ding phun ah an chiah caah khan na rel ve lo caah na rian na tlolh ruangah Pathian nih an on piak ve lo. Pathian nih an fianter lo, an pemhter lo. Nang Pathian lei kam maw Pathian nih an pemhter duh lo a si bak lo. Na rian na ṭuan lo caah a si. Cucaah Pathian biathli theih na duh ahcun Pathian bia tampi rak rel hmasa ve. Samasala kha na mong ṭhumi thazaang van pek ta Pathian biathli pek na duh ahcun tampi rak rel ve ti. Pem na duh ahcun tampi rel ve ko. So a rel lomi cu zei si ve lai ti si ahcun a rel lomi cu an pem ve lai lo. An pem lo cun an thei lai lo, an thei lo cun anmah tu kan sung ko lai cu. So mah ruangah Pathian lei kap in a kan kham, Pathian lei kap in a biathli a kan pemter. Kha ve bantuk kanmah minung lei kap in cu a kan khamhnak cu kan zumh a herh, a bia kan rel a herh. Minung nih thla kan cam kan hal lai, Pathian nih kan thlacamnak a kan leh lai. Minung le Pathian ṭuanṭi kha ka chim duhnak. Cu ve bantukin khattalei ah Satan zong nih cu khamhnak kha co hlah seh tiah thawngṭha theih khawh lo ding a tuah ve lai. Biatak pem khawh lo ding le Bible rel rel khawh lo ding a tuah ve te ko lai. Cucaah a zeizong vialte hi Satan va puh awk a ṭha lo. Zeizong vialte hi keimah nih ka zuam awk si, ka nunpi awk si ti zong a hmaan lo. Laimi nih nan chim tawnmi bia ei Pathian bia cu ka theih ve ko ka nunpi khawh lo bia si timi a dihlak in a hmaan thlu lo. Nangmah nih na nunpi khawh ding sin Thiang Thlarau na herh ti lo. Tei kan lo cang lai, biaknak dang kan lo cang lai. Biaknak kim nih cau kan nei cio dih. Biaknak dang cu bawmlut Pathian ti an nei lo. An cau an biaknak cau khi a ṭialmi kha anmah tein nunpi an i zuam. Kha bantuk in maw ruah sual hlah. Nidang tu ah thlarau kong a chim tikah rak ra te lai. Amen. Amen, amen. Thank you. Si, Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa thawng in a si. So, cucaah u le nau hna, Satan nih a tuahmi a um, Pathian nih a tuah piak dingmi a um, kanmah lei kap in kan tuah hnga dingmi zong a um ve. Cheukhat phuai pawl cu ai Bawipa nih ka tuah piak lo ahcun minung sinak zeitin a si ko lai tiah hin amah nih zeihmanh zum ai tim ti lo. Kha bantuk zong phuai khat um hoi. Cheukhat cu kanmah ban kan tuah hau zumnak tu rian an langhter hau tiah na nunpi bak hau ti hoi kha zong cu za za man thlu lo na cheu cu man ko nain nangmah nih na tuah dingmi um Pathian in tuah piak dingmi um Satan zong nih cu lakah Pathian tinhmi Pathian bia le Pathian duhnak tlin lo dingin hnahnawh an pek ve te lai. Cu cu Satan tukforhnak, Satan rianṭuannak, Satan nih hnahnawh an pek ko seh maw? Ma cu ah zeitin lam in a rianṭuan timi pawl khi kan cawn cuahmah mi a si. Lamkaltu a ngan 13 nizan zing zongah tlawmpal ka van langhter cang i Lamkaltu a ngan 13 relnak pasarih in relnak 11 kar. Lamkaltu a ngan 13 relnak pasarih in relnak 11 kar ah Satan rianṭuan ning sining kha tampi lakah tlawmpal langhter lai. So atu hi ka chim cia bangah Satan lei kap i thil a tuah ning a rianṭuannak pawl kan cawn hmasa lai i cu hnu ah Pathian lei kap in Thiang Thlarau nih a tuah a ṭuanmi pawl kha kan cung ṭhan lai. Cu hnu ah kanmah minung lei kap i kan ṭuanvo pawl zong kha kan cawn ṭhan te lai. Tuchun ah a si dih lai lo, tlawmpal tlawmpal caan a kan pek zat kha cutin kan cawn ṭi lai maw? Ramlak pasarih ah amah cu cu tikulh a uktu bawi Sergius Paulus an timi mifim ngaingaimi pa i a hawikom a si. Uktu bawi nih cun Pathian bia kha theih a duh caah Barabbas le Saul kha a auh hna ti. Alright, cuka hmun ah uktu bawi timi pa a um. Ka hin a zuk van suai lai i cucu uktu bawi. Hi uktu bawi nih khan zeidah theih a duh? Pathian bia theih a duh a ti. Okay. Uktu bawi nih Pathian bia theih a duh caah zeidah tuah ti ahcun relnak tuna ka rel pasal si. Cucaah Barabbas le Saul kha a auh hna a ti. Barabbas le ho si? Saul. Saul a min kha zeitin ah thleng ṭhan? Paul. Barabbas le tu kong lo man lai maw? Saul. Okay. Cu hna pahnih cu a auh hna i an inn ah thawngṭha rak chim dingin cawnpiaktu dingah a sawm. Relnak pariat. Sihmanhsehlaw annih cu camthiam Elimas, pakhat pa rak chuah cang. A min ah ho a si? Elimas. Cu pa nih Elimas nih cucu a Greek min a si. Elimas nih khan a rak al hna i uktu bawi kha Pathian cu zum hlah seh tiah kham aa zuam. Ahodah zum hlah seh ti? Ah, khapa kha Elimas timi kha camthiam a ti caah Pathian mi hmang maw si, Satan mi hmang? Ho nih dah hmang? Satan. Cucaah hi Elimas Elimas timi pa hi Satan nih a hrenmi pa a si. Okay? Theithiam ding ahcun Satan nih a hmangmi pa, a chungah khuachia ngeimi pa ti khawh a si. Nain hi pa hi Bible chung i Jesuh chan lio i khuachia ngeimi pawl bantukin lei ah khan ril riangmang i mihrutpi bantuk ummi a si lo. Satan khuachia ngeimi paohpaoh hi kha bantukin khi mihrutpi bantukin molh liangmang phun in lei i rial i kaa chung i phurh bantuk an si ti lo. Tin von zoh ahcun nai theih kho lai lo. Nangmah bantuk tein ningcang te khuasa i bia chim i a fim ngaimi a lomi khuachia ngeimi an um kho. An khuachia ngeihmi phun ai dang cio ti. Khuachia hi phunphun um, a rianṭuan ning zong a phunphun a um. So, Khrihfabu zong ah hin Satan rianṭuan bak timi cu kan hngalhthiam a si. Satan in a hlei in Satan in a hmangmi minung phun hi an um. Aho pawl kan chim hna lai. Hruaitu hi a hmang khun. Zeicaah miza zong an ti ko kha Khrihfabu ṭhithruainak ah hin meeting biachahnak hruaitu pawl nawlngeihnak in dakaw Khrihfabu cu kal peng cu. Hruaitu pa kha thlarau mit a caw ahcun Jesuh bia ning in mitcaw nih mitcaw lam hruai ahcun khoika dah an tla lai? Khor ah tla lai zei Khor khor horkuang horkuang okay horkuang ah a tla lai a ti. Vawlei cungah ṭihnung bikmi cu piangthar lo pastor hruaitu khin hi a si. Hrinṭhan lomi pa pastor i khinh, hrinṭhan lomi pawl chairman ah kai ti bantuk pawl hi ṭihnung taktak. Mah ca hi piangthar lo pastor, pastor a lak sual ah cu zeidah ka lawhter ti ahcun ei kan Khrihfabu rak kan hrawh piak law Khrihfabu thlarau thlarau pawl rak kan thah piak law na kan thah piak man ah lahkhah cu kan pek lai ti ai khat bak. Nanmah nih cun thongkul kan pek lai thlakhat ah na thlarau thah man ah thongkul ti bantuk maw. So Satan nih hruaitu hi a hmang duh khunnak a ruang cu hruaitu cu nawlngeitu an si. Hruaitu ka ti tikah hin cheukhat in nan mithlam ah khin Khrihfa upa le pastor lawng hin a ruah sual lai. Innchungkhar ah nu le pa zong hruaitu nan si. Nu le pa an in hlen khawh ahcun nan fale automatic tlau cia. Atu i Laifa chungkhar tam tak an fale zei huaha lo ah a cangmi pawl hi nu le pa hrimhrim Pathian bochan loin Satan nih a hlenmi pawl an si deuh. Nu le pa Pathian bochan riangmang in Pathian a duhmi fale misual ah an cang timi a tlawm lai. Nu le pa kan biapi tuk cu. Nu le pa nih thlarau lei an kal hna lo ahcun automatic an fale zong kha si cia. Kanmah kan kalpi ning hoih in kan fale nih kan zulh. Excuse me, zei lei ah na kal? Nu le pa maw, Pathian lei ah maw na kal? Australia vawlei lei ah na kal timi. Ahohmah nih cun ciammam in timh ciammam in kei cu Pathian kal lai lo ti bantuk kan kal lai lo. Nu le pa nain Pathian lei ah nai biatak lo ka ti duh na. Lawki mi bantuk in rian na ṭuan, tangka na kawl, innchungkhar ah khuasak tintuknak ah cun na kal hlan ve ko. Zarhpini biakinn pumh ti bantuk dah ti lo ahcun na innchungkhar in na umtu zia hi zumlotu he zeihmanh na hlei lo. Cheukhat nu le pa Khrihfa na sinak hi zarhpini biaknak phan pakhat te lawng hi zumlotu he nai dannak. Na fale nih na thlacam zong an i hmu bal lo. Na fale nih Bible na relmi zong an i hmu bal lo. Na fale nih hin na sin i Pathian bia zong an thei bal tuk lo. Cucaah na kal hlan ning hrimhrim ka Pathian lei ah rak si lo cu. Vawlei zumlotu pawl bantukin pei na nun sawhsawh ve caah na fale zong an tlau ve mi hi khuaruahhar ding a si lo. Nu le pa hlen khawh ahcun fale automatic in hlen khawh cia a si. Mah kan miphun atu hi khoika ram phanmi nu le pa miphun vun zoh ah hin a tam u cu thlarau lei ah an fale next generation te lai cu keimah nakin ngakchia deuh mi kum sawm tam pawl hi zei huaha an ti lo na a ruang cu nu le pa pawl ruangah an si. Atu nanmah zong hi kai tel hi ram ah hin maybe kum hra na um ciam nan malai tu nu kum hra na um chap mi zong nan um kho me chim awk ṭha lo cu. Hika na lung chungah hin hiti bantuk in zarhpini te lawng biakinn phan i Khrihfabu kha lairelnak caan te lawng hei chuah i nidang vialte cawn ni khat ni zarhte ni tiang ahcun zumlotu pawl um bantuk in rian te tuan tangah kawl chumchuan i khuasak ti tuk men na um ahcun na fa hi tlau hrimhrim lai ama khan lo. Mah caah kanmah nu le pa hrimhrim hi kan i biatak a hau. Pathian lei na kal ahcun na fa nih an zulh hrimhrim. Na ka in na chim hlan ah na nunnak nih teti a lang cang. Cucaah hin na ka in chim hlan ah nangmah hrimhrim nih hin Pathian lei kal hlan ding ah kan sawm hna. Hallelujah! Satan nih nu le pa fale a tukforh hlan ah nu le pa a tukforh hmasa. Fale a hlen hlan ah nu le pa a hlen hmasa. Fale a hmang hlan ah nu le pa a hmang hmasa. Satan nih zeitik hmanh ah thawngthanh bu in a ra lai lo. Hey, Satan ka si kan hlen cang lai hi ra rih an ti bal lai lo. So, Elimas, Satan nih a hmang. Cucaah zeitindah tuah ti ahcun uktu bawi kha Pathian zumh thiam hlah seh tiah khan. Biafang dang in chim a ngahmi cu zumhnak hmaan lo, zumhnak palh kan ti lai cu. Cu bantukin Pathian zumh thiam lo dingin Kawl holh in ယုံကြည်ခြင်းလွဲမှားစေ Vun ka bawm tuan Lai holh in zeitindah ဝါကျ ning zumhnak zumhnak pialter a dik bak zumhnak pialter sama P I A L ti sama zumhnak pialter Biafang dang in zumh thiam hlah seh, Pathian zumh hlah seh, a bia zumh hlah seh tiah a duh. Cucu Satan nih ṭuan ding si. Hiti ka chimh ta ko lai, hika zawn ah zumhnak hi a biapi tuk. Zei ruangah tiah cun kan zumh ning in kan zulh te lai. Kan zumhmi kha, kan tlaihmi kha kan nunpi lai cu. A hmaanmi a lo nain palhmi thil tete a um khawh. A dihlak an palhter lai ka ti duhnak si lo. An hlenh khawh lomi zong a um ve ko lai. Khamnak kong ah na fian tuk caah khamnak ah cun an hlenh kho ti lo. Nain thil dang ah hlenh khawh si rih a um rih ko. Zeikum siah Pathian zumh thiam lo ding in Satan nih a tuah. Mah caah hin cheukhat Khrihfa hna cu Pathian nak i sayaci le hruaitu pawl a zum deuhmi zong an um. Cheukhat cu Pathian nakin hmelchunhnak a zum deuhmi zong an um. Pathian nakin minung a zummi zong an um. Pathian nakin mah zumhnak aa zummi zong an um. A phunphun a um. Cucu Satan rianṭuannak ah ai telmi a si. Ka vun hal tuah lai pakhat in. Rak ka au law kan let hna lai tiah Pathian in a ti. Hmaan maw? Nan ka au tikah kan len hna lai. Si ko lo maw? Bible ah um maw cu bia cu? A um bak, right? Nan ka au tikah ka len hna kan len hna lai tiah nan ka kawl tikah kan nan hmuh lai tiah Bible ah a ummi Pathian bia a si maw si lo? Alright, sile ai ralkap mi nan ka au tikah kan let hna lai lo timi te Pathian bia a si hnga maw? Cheukhat nih a si cheukhat a si maw si lo? Nan ka au tikah kan let hna lai lo timi te Pathian bia si maw? Cheukhat nih lungthin pah lo. Biafang dang. I mean, question dang. Jesuh min ah ṭhawnnak a um maw? Khuachia chuak tiah a chuak maw? Mizaw dam Jesuh min a dam maw? Lamkaltu hna zong Jesuh min bochan in Jesuh bochan in khuachia an ṭhawl, mizaw an damter, khuaruahhar hmelchunhnak a phunphun an tuah. Cucaah Jesuh min ah ṭhawnnak a um i Jesuh min thawng in khuaruahhar thil an tuah. Okay, hau cia bawk an theih ciami si. So, kan nolh ṭhan lai. Jesuh min ah ṭhawnnak a um maw? Um tak maw? Biatak? Alright, ma cu na fiannak ding caah mei timi cu a linh i mikangh a hmang. Mei a alh ahcun na zumh lo zongah na tongh ahcun an kangh ko lai. Zumh bu in na tongh zongah an kangh ko lai. Na zumh zong zumh lo zongah mei sinak ah mikangh hmangnak ṭhawnnak a nei. Nangmah zumhnak ah a si lo. Okay, cu ti si ahcun Jesuh min ah ṭhawnnak a um tiah cun zumh zongah zumh lo zongah Jesuh min auh fatin te ṭhawnnak a chuak awk a si. Okay, tunai kan hrilhfiah ning in. Sile hal kan duh ṭhanmi cu Jesuh min kan hmang fatin te ṭhawnnak a chuak ma? Ziah ṭhawnnak um na ti ṭung? Bible chung bak ah khin Scary timi tlangbawi i a fale pasarih. Hika lamkaltu 13 i ka rak kir ṭhan lai. Atu i kan cawnpiakmi ai tlaimi lamkaltu 19 kha chikkhat tein na duh na Bible phen maw, Bible hri te maw, 13 ah chiah maw kan rak kir ṭhan te lai maw? Lamkaltu 19. Relnak hlei 13 in relnak 16 ka van rel piak man lai. Relnak 13 ah lamkaltu a ngan 19 ah 11 i ka van rel pi law law lai na van kau ko caah. Lamkaltu 19 relnak in relnak 11 in 16 kar ah Pathian nih voi dang i a um tawn lomi khuaruahharnak kha Paul kut in a tuah. A pawa le a hngawng ngerh hna hmanh kha mizaw sinin an hei kalpi hna tikah an zawtnak kha a dam i an chung i khuachia kha a chuak. Judah mi a cheu khuachia ṭhawl ah aa chok lengmangmi hna nih khan cu khuachia ṭhawlnak ah cun Bawipa Jesuh min kha an hmang ve ti. Ho min dah an hmang? An hmangmi min a hmaan maw? A dik maw? An hmangmi kha aho min? Jesuh min. Cu bantukin khuachia cu an thawh i Paul nih a chimmi Jesuh min in chuak kan ti an ti hna. Cu bantukin a tuahtu cu Judah mi tlangbawi ngan Skevi fapa Skeva fapa pasarih an si. Jesuh min in khuachia an ṭhawl, khuachia an chuak maw chuak lo? Ralnak ding ah sihmanhsehlaw khuachia nih cun a thawh hna i Jesuh cu ka hngalh i Paul zong cu ka hngalh, sihmanhsehlaw nannih cu ahodah nan si tiah a ti hna. Khuachia nih khuachia a ngeimi pa nih cun a ṭhuat ciammam hna i a tei hna i hmapu le an puan tlek dihlak in an inn cung an za. Khuachia maw a chuak anmah? Khuachia tu chuah lo i anmah tu an chuak. An hmangmi kha ho min dah? Kha Jesuh min an hmangmi a palh maw? Nan ṭhawnnak a chuak maw? Ziah tu nan chimmi ah cun Jesuh min ah zei um a ti? Ziah tu ṭhawnnak chuak ṭung lo? Nang zong Jesuh min voi tampi thla na cam ko lai. Right? A sining an chim lai. A ṭhawnnak taktak hi a hmin ah si lo, amah Jesuh ah a si. Pathian ah a si. A muru bik, a hram bik cu Pathian. Pathian nih ṭhawnnak pek lo ahcun voi thong kha Jesuh min na au zongah zeihmanh cang lai lo. Pathian nih a pek lo ahcun ka ti bia maw? Jesuh min ka nehmi si lo, Jesuh min khi niam ka zohmi si lo. Ka chimmi sullam tu kha tlaih khawh i zuam. Atu i ka lei ah hin kan ruhkhua na fak tikah kan khua na sik a sik tikah si kan din zei si nan mang kha pana paracetamol okay para ko se ko zong in para sin para timi a si hmin in maw nan zawn ah an damter a si ne a hmin in maw a si ne Jesuh min in maw a khamh Jesuh nih ai lawh dengmang a lo nain tlawmpal te ai dang. Cucaah amah Jesuh Khrih nih ṭhawnnak a pek lo ahcun zeitluk in Jesuh min in chuak ti zongah a chuak hlei lo. A hram a muru ṭhawnnak pi cu amah Pathian kha a si. Pathian in a hmang ahcun zeipaoh te hi a cang kho ko. Ca caan ah mitcaw hna ca tlak a lak cilphi te thla a ngalh i a mit ah thupiak hmaiphiah te a mit khua a ko. Peter lam ai kal lio ah ai chok lio ah a thla pa dep samaw a hik a hik nan chimmi ai dang pah hi A thla okay. A dih a thla kha fawi bik ka caah thla pate nan a har tuk. Ka hon ning tling lo. A thla a tokmi paoh lam a kal i a thla tokmi paoh an dam timi khi kan hmuh right? So a thla ruang a thla ah ṭhawnnak a si lo. Atu kan relmi ah Paul in a hmangmi power A hngawng ngiarmi hna kha mizaw sin an kalpi ahcun an zawtnak a dam khuachia a chuak. A pho a poah a hngawng ngerhmi ah ṭhawnnak a um lo. Peter a thla ah ṭhawnnak a um lo. Ṭhawnnak taktak cu amah Pathian sinah khan si. Pathian nih a duhmi paoh kha a hmang khawh. Tha ngai ta zawn ah a biapinak zong phan ka phan. Pathian nih Paul na poah kha mizaw tongter a ti ahcun Pathian nih a bia tau in a lak. A poah ah ṭhawnnak a um lo, a Paul ah ṭhawnnak um lo, Peter ah ṭhawnnak um lo, a ti ah ṭhawnnak um lo, amah Pathian ah ṭhawnnak a si. Amah nih a fialmi si caah amah nih a hlawhtlinter. Cucu zoh riangmang in Paul bantuk in zia cawng ve ding a si lo. Biafang dang in Pathian nih rian a ṭuan tikah formula a hmang lo. Pungti nih na tuah lo. Kha bantuk formula a tuahmi cu Satan a si. Zei zeitin ti ahcun Pathian nih pate mi ka si ka ti. Mi ti kha a zawmi dam sorry dinter tiah cun okay Bawipa ka te lai a zawmi ka dingter lai hiti ahcun zei ṭhawnnak ma um lo ti sawsawh si ko. Cu tikah Pathian bia ngai caah le Pathian tuahmi a si caah a dam ko lai nain cucu zo riangmang in ei ti ka dinternak thawngin pei a dam ko hi ti in mizaw paohpaoh kha ti dinter lengmang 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 tikah zeidah cang khawh ti ahcun Pathian nakin a donghnak ahcun ti tu kha ai bochan cang. A hramthawk bik cu Pathian fialmi si ko lai. Nain a hnu ah Satan nih a deu a tuah ve. A deu a tuah i Pathian tu bochan ti lo. Ti tu bochan cang. Pathian tu bochan ti lo, cheukhat cu rawl ulhnak an i bochan cang. Pathian nakin an thangṭhatnak an i bochan cang. Pathian nakin a hallelujah au kha an i bochan cang. Kan chimh lai. Satan nih hin nunnak lawng a pek khawh lo. Satan nih minung a ser khawh lo nain thil dang vialte a tuah kho dih. A hram thawk ah Pathian nih a tuah a tak si. A hnu ah Pathian fial ṭung lo zong in ti ka din til hruam an nak dang ah hi an nak dam tikah Pathian si ti lai lo. Minung nih ti kha an bochan deuh cang. Aho cio ko tam cu an duh cio ko. Cuticun dam duh ah pe zum lo tu man pe silung si kha an panh ko cu si na cu an den an din ko cu. Cuticun an ra Pathian zumh lo zong ah khan dam duh ah khan an rak ra ti a rak din ti thluahmah ma cu ti cu anointing water an ti cu ma cu chiti cu chiti toimi Pathian nih thluachuah pekmi chiti si tiah an zuarnak tangka an neihnak an rumnak an damnak Pathian um ti lo a ti kha biapi an chiah cang. Pathian biapi ah an chia ti lo. An minung tuahsermi biapi ah a deu a tuah cang Satan nih. Cu tak te kha zumhnak pial ding in a tuah timi si. Sa an kah tikah lam khat kan ti lai cu na ngat zongah ngat. Dong khat tein na ngat zongah ngat. Zung khat tein na ngat zongah ngat. Na khen ti lo nu cun na ngat ko. Zumhnak lei zong cu ti ṭhiamṭhiam. Tampi pial zong pial. A hmaan ngaimi a lo ṭung i a taksa ṭung lo ahcun pial ṭhiamṭhiam si. Mah tak te kha Satan nih a tuah. Zumlotu pawl Pathian a bia lomi hna kha cu le zeihmanh va hlen ciammam a hau ti lo. An zum lo caah an biaknak tu an ṭanh i Pathian zumh lo ding in an hlen khawh cang. Nan zumtu khat cu kha ti khan a ngah ti lo caah Pathian bia, Pathian tu kha zumh thiam lo ding in zumhnak pial ding in a tuah. A nganpi si lai lo, a fate a si lai. Adam na ei ahcun na thi hrimhrim lai timi Pathian bia. Satan nih zeidah a chap? Na ei ahcun na thi hrimhrim lai lo ti pakhat te lawng ai chap. A dang a chap lo pakhat te lawng ai chap. Cu pakhat te lawng ai chapmi ah khan Eve nih a zumh i a ei caah donghnak ahcun sualnak, thihnak, a nunnak a tlungmi a si. Mah caah Jesuh min ah ṭhawnnak si loin amah Jesuh ah khan a si. Pathian nih a duhpiak cemmi cu amah Pathian kha bochan ding a si. Minung nih kan zumhnak hi a palh kho ko. A hmaan ngai lo nain palh kho. Mah cu zumhnak ruangah Khrihfabu an ṭhen ko cu. Cu zumhnak ruangah pei bu ai ṭhen pakhat le pakhat ṭuanṭi khawh ti lo. A ngan tampi nganpi si lo thil fa tete pawl a um kho. Hitin ka chim lai. Na zumhnak hi tlawmpal te palh zongah palh ṭhiamṭhiam si. Minung ting tampi nih an zumh zongah a palhmi cu palhmi ṭhiamṭhiam. Kum thong leng i zumh zongah a palhmi a hmaanmi ah ai thleng kho lo. Cucaah na zumh ciami le na theih ciami hi Pathian bia ningin a rak si deuh lo ahcun na zumhnak tu kha thleng ko. A hmaanmi Pathian bia tu kha zum ko. Cheukhat an ṭhancho lonak a ruang cu an zumh cia an tlaih cia leng i cu thlen an duh ti lo. Cucaah ṭhan awk tluk in mitling puitlin in an phan kho lo. Pastor si ko men lai, evangelist ko men, Khrihfa upa si ko men, Khrihfa sinak kum sawm nga si ko men nain Pathian duh piakmi patling nutling nun taktak a phan lo. Cucaah Satan nih kha bantuk in khan kan zumhnak pial ding ah a phunphun in rian a ṭuan. U le nau, kan i bochan awk simi cu Pathian a si. Jesuh Khrih kha a si. Na rawl ulhnak zong i bochan hlah. Cheukhat cu rawl ulhnak khan aw Pathian nak khan ṭhawng deuhmi phun in khan a langhter ka lawhter ngai cu. Cheukhat cu an thangṭhatnak khan aw Pathian Jesuh nakin khan a biapi deuhmi bantuk ah thangṭhat kha an chim cang. Cheukhat cu Hallelujah au kha aw Jesuh nakin biapi deuh phun ah khan an langhter cang cu. Jordan tiva voi sarih van im tiah khan nan theih ciami Naaman timi ralbawipa thinbui zawtnak a damternak ding caah prophet pa hmang in a tuah. Pathian bia si caah Naaman Jordan tiva nawm nunpi chungah cun voi sarih ai nim a zawtnak a thinbui zawtnak a dam. Cu chan lio ah cun Naaman pakhat lawng khi si lo. Israel ram ah mi thinbui zawtnak an tampi ko. Cu thawngpang cu a la hrimhrim lai timi cu Bible ah ṭial lo nain tuah khawh a si. Nain Jesuh chimmi bia kan ngai tikah khan Luka pali ah Naaman dah ti lo ahcun ahohmanh damter lo ti caah midang vialte zong an van nim ṭheo cio ko lai. Ziah Naaman ramdang mipa hmanh a dam ahcun kan dam ve lai tiah khan an van zuam cio an voi an nim cio ko lai nain voi sarih an nim ko nain an thinghmui zawn ah a dam ti lo. Nan theih ciami si thawngṭha chim dang pawl an chim bal ko lai. A voi sarih ah damnak si lo, a Jordan ah damnak si lo i amah Pathian nih damnak pek cu formula bantuk i copy ding si lo. Keimah bak ka chuah sual mi ti ka van khang manh lai. Kan khua ah cawnpiaktu pakhat a ra i a kan cawnpiak ning cu hoi chim ahcun keimah tluk in hmanh i thawng chim a thiam lo. Thawng chim a thiam lo ning khuaruah ngai chia te si. Nain Pathian nih a hmang bak. Ani kha cawnpiak si lo, tette a khaan. Mi amah nih a tonmi te kha tette khaan tawn i cuticun mi thla a campiak tawn. Nu si nu. Cutikah kan bu ah a ra. Phaisa tampi kan lah, tati zong sau khan a nei lo. A ton ciami chung i a hmumi te kha Bible zong a kau lem lo. Minute hlei nak kul hrawng kha tati a von khan i cu hnu ah thla an campi. Prophet bantuk zong i Bawipa nih hmangmi pakhat a si ve. Mah tikah kan Khrihfabu ah khuaruahhar hlawknak kan hmuh. Minung tam tak an i thleng. Biakinn phan lo ti lomi zutama pawl zong lungkhong takmi pawl an i thleng. Ka zoh i wow ka ti. Amen ka ti. Ka uar kho tuk, thazaang ka lak tuk. Zarkhat cawnpiaknak van dih kaw kan Khrihfabu thluachuahnak hlawknak nganpi he a dih. Thaizing ah airport ka thlah, amah zong kir a tlung, kei zong khuadang ah ka tlawng ve. Cun amah bantuk te bakin ka va phannak khua cu kai lak ve. Tati mini hleina ko voi khan ve. Amah nih thla kan campi ning te kai campi ve. A zei taktak te man a sak lo. Ka cam pah ka van zoh pah. Zan khat, zan hnih, zan thum, minung chim lah phili man a ṭha lo. Zan khat nu zan khat minung an tlawm chinchin. Ka tha chiat ning le ka lung a dong ning cu. A zan thumnak le bang cu ka huam ti lo ka ṭin tak cang lai ti tluk in khan ka lung a chuak. Ka ihnak khan ka phan thla ka cam. Ka huam ti lo Bawipa ka ti. Bawipa nih ka lung chungah a ka chawnhmi cu na kalpi ning te kan pekmi ka bia chim ko a ka ti. Cute lawng ka chim. Na kalpi ning te kan pekmi kan cawn ka biathli maw kan kentermi te kha tuhlan mi na cawnpiak na ka cawnpiak ko. Thazaang zan linak ah ka minung sinak in cun ka tha a chia, ka lung tho lo, ruahchannak ngei lo bak in cuticun ka dir ṭhan. Tuhlan ka cawnpiak tawn bantuk tein ka cawnpiak. Minute 45 50 hrawng hoi cawnpiak Bible te ka ṭial piak simple te si ko. Khuaruahhar biathli zong a tel lem lo. A ruang cu lungdong pah cang khawh. Kha te khan ka hei ti ka sam kai ti mi van ti bak ah thla kan cam lai kan van ti bak cu Thiang Thlarau khuaruahhar bak rian an ṭuan. An ṭap ciammam an ril hna kaw kum li chung tiang phan ti lo pawl a sual taktakmi phuai pawl luatnak an hmu i Bawipa dawtnak an thei. Ka zoh i ka khuaruahhar ka nau tuk ve cang. A re ka ti. Zan thum chung zeihmanh a cang lo i a zan linak ah ka fiangmi le Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu aho zia hmanh na cawn a hau lo. Kan hruai ning te kal ko. Mah cu zan sin thawk in atu hi kum hlei khat hrawng si cang. Aho sia zia hmanh cawng lo. Bawipa nih a ka pek ning tein lam a ka hruai ning tein ka kal i ka kalnak kip ah Pathian nih a bia ka mun a lak. Pathian nih minung a thlenpiak. Mi a thlentu keimah ka si lo, mi luattu keimah ka si lo, mi damtertu keimah ka si lo, Bawipa a si. Cucaah i cawkmi zia bantukin pungti mi formula copy ding kan si lo. Bawipa Pathian tu kha biapi ah chia kal lai ding a si. Hau Hallelujah! Na kong tlumi va chim hau zia va cawng duh hlah va ti ta. Bawipa lam hruai ning te kal ko. Sihmanhsehlaw kan dihlak in kan dihlak in kan chim hna lai. Kan dihlak in Bawipa nih hin thluachuah a kan pek ning, lam a kan hruai ning, a kan hmannak zawn ai dang chin dih. Ahohmanh na lo hau lai. Ar kha arpi kha khuang ning in Bawipa nih a ser. Ui kha bo ning ah Bawipa nih a ser. Uico nih ar bantuk khuang zeitin hmanh a thei bal lai lo. Ar nih ui bantuk bo na thei bal fawn lai lo. Zeiruangah ar kha ar ding ah ser i ui kha ui ding ah ser. Ka bantukin nang zong an in pek ning tein kal ko. Laimi Pathian rian kan ṭuanmi kan palhmi pakhat kan chim hmanh lai. Cucu formula kan hmang. Example, crusade an tuah ah hi nikhat in maybe nili maw ninga sual kong an chim lai. Cu hnu ah ninga niruk ni sarihnak ah Jesuh thawng in khamhsinak kong an chim lai. Nili nga chung cu Adam in sual sinak le sualnak kong, niruk ni sarihnak ah cu thiannak kong Jesuh Khakha formula pakhat an kalpi. Hihi Laimi idea si lo. A hlan ah Korea pawl Kawlram i mission an rak ṭuan lio an rak kalpimi idea a si. Anmah tactic an ti lai cu. Khakha anmah chan lio ahcun a work out ko. An hlawh a rak tling. Nain khaning theng te i sualnak kong ka ni nga cu na cawnpiak lai i niruk lawng ah Jesuh kan chim lai Bible ah formula um lo. Nain khai formula kha cawnpiaktu cheukhat cu khoika in an lak ka thei lo, maybe Bible sianginn maw an chim hna or maybe midang tuan maw. Cucaah khin Laimi Khrihfabu crusade kan tuah tikah pakhat a ra Adam misual sinak le Jesuh thian sinak, pakhat a ra Adam misual sinak le Jesuh thiannak kong kha Khrihfabu pakhat in puan tuk cang ko. Keimah cawnpiaknak ka va kal i chairman pa nih mah cu tham cu ah keimah te nawl ka tial lai le evangelist ka vah khawh cang lai. Ani ani deuh timi vialte ka sawm dih cang i an kan cawnpiak le ai khat dih. Cucaah pe mipi pawl zong nih crusade cu kau kai lawng a hau lo cu an chim lai kan theih cia ko cu. Ti bantuk kha ra cang cu formula in rian an tuan ti duh hna. Bawipa nih kan pek ning cio ah kalpi ding kan si. Hallelujah. A sak lei zong ah a pek lei zong ah a riantuan lei zong ah hi pungti ni formula ah ai dang cio dih. A biapi cu Bawipa Pathian nih a kan umpi a kan hman tu kha biapi. Bawipa nih a hmang ahcun maw Jesuh nih an dawt na timi bia kaa khat te zong hi mi thinlung a kekkuai ter kho ko. A thukpi na chim ciammam hau lo. Cheukhat cu ka i fian hlah kaw hawi dang pawl an tuahmi an hlawhtlinmi kha zozo an cawng cang cu. Anmah bantuk tahchunhnak worship leader pawl zong thangṭhatnak tuahmi pawl zong hi cuticun an tuah ning in an rak cawng i an zia kha copy an tuah i nain anmah le phan tikah zeihmah cang ti lo. Cucaah hin Laitlang ah khin thlarau lei ah ka zoh ah ka ngaihchia ngai cu. Saya pakhat uarmi nih an saya star kha an i lak ciammam i an awcawi ning tiang hin ai khah dih cu. Le anmah cu thei hlah seh law tahchunhnak sianghawi cum tung uarmi phuai pawl nih sianghawi cum tung bantuk an kal dih cang. Sia tiang te uarmi phuai nih sia tiang te kal ning ba an kal dih cang. Anmah tu cu Bawipa nih lamhruai caah khan sia tiang tu cu amah ko lai nain amah bantuk a tuah an nih ca cun zeihmah si ti lo. Zeiruangah copy a tuah cu a har lo, a kan pek ning cio te a kal ning a si. Chim ka duhmi cu na sining te kha Bawipa nih nangmah sining in an in ser caah an in pek ning te kal kho. Bawipa a na tla i thlarau ai lawm i na nun ah Pathian sunparnak a lang hrimhrim ko lai. Na sining te kha nai dawh tuk ko ee. Na kal ning te kha duh na nung ko ee. Midang na hoi cawng ai kho na zual chin cu. Nanmah cu salo cu maw kanmah US nei i. Ale je nu bo an i ṭap mawi ah hi an zoh hna lai le min tami pawl vei pawl an ṭap mawi ni khan ṭap mawi an ṭap mawi lai an i cawng ciammam ko. An i ṭap deuh an chia chinchin an thei lo. Anmah anmah kai dawh rua hlah maw an i ti ko atu hi. Kanmah USA cu nu pawl a lar ngaimi cu pakhatnak mitthlang sui a lar khawh ni khuaruahhar. A lian ciami kum nga lio le bang i cu ka unu kha tuah cu ka unu kha hlah ti sai a on ve i mittlang sam vun hmai ṭap a ti le ka tuah dih cu maw. A pawka cun US dollar zaruk bak si mittlang sui khi. A kum kum in khanmi zong um chan cun khanmi zong phunphun dah zeitin an hmang ka thei ve lo i maw. Kha kha ai US dollar zaruk um cun aman din cem cu zahnih si rua zahnih in ai thok i zaruk tiang kha a um cu dollar in. Cu tluk man fak cu an tuah bal lai lo ti ka ruah nain Lainu bal an tuah ṭhiamṭhiam. Tak te si. Bawipa caah cu fangrum ah siang lo nain mitlang ca zaruk an siang. A ze an van i ṭap ciammam ko. Pastor pa pakhat chim le bang cu an nu he an i si lio ah a dang kong an mitlang kong ruangah. Hoi dang pawl cu an i tla ruangah khan dakaw an i ṭap i nang cu nai tlak va rual hlah. Nai ṭam deuh le hlawh hna na lo deuh deuh hi ti le pastor pa inn puan tuk cu an an i si lengmang ko. Mi kan zoh, an sam, an vun, an hmai, an thilthuam, an hei cawng cio i ai tlakmi pawl le Pathian hngalh lomi cu ka ko an phorhlawmnak si ko lai nain Pathian fale caah cun a hau lo cu. Na sining te kha duh in um ko e, aho na cawng a hau lo. An chim hman lai maw? Nai dawhnak taktak hi na thilthuam le na sam le na hmai ah khan a si lo. Na chunglei nunzia Jesuh thawngin na ngeimi nih kha an dawhter cu. Pathian thawngin a si. Kan vun a nak le a rang ah si lo. Kan sam kir le a ding ah si lo. Kan chunglei nunzia nih khan a kan dawhter. Khuaruahhar si mi maw? Pathian minung hna thlarau lam hruainak zummi hna cu zo ah hi duhnung an um tawn. Pathian sunparnak ci cu. Thawng na chimtu pawl zong hi na zoh deuh deuh la le an star chinchin. Amak tuk Pathian mi mang pawl khi. Cucu an chung le a mui ruangah ka chim duhnak si lo, a vun ruangah ka chim duhmi si lo. A chunglei i Khrih thawng in khan a nun ai dawhter. Zei bantuk a hrum zongah khin duhnung an um ṭhiamṭhiam. Cucaah nai dawhnak taktak kha na chunglei a si. Zeitluk in thil dawh le thil manṭha na hruk len zongah hiti si ai tla lo timi pawl cu mui dawh ngai ṭung i ziachia mi pawl nan hmu bal ko lai ka zumh. Aho sung ah na mithlam ah cuan hlah mu. Mui dawh pa ṭung in ziachia mi an um lo Khrihfabu ah. Nu thlu lo, pa thlu lo, nungak tlangval lei lo, nutung patung hlei lo. A zapa mi pawl maw kan Laimi lak ah khin an i dawh ve ko nan an ziachia tuk. Ka bantuk minung in a hmuh hna tikah hin a thin na thi lai lo. Masala zeitluk khin ai dawh zongah zeitluk in thil man fang ai hruk khawh zongah zei an rel lai lo. Zeiruangah a zia chiatnak nih khin a nunzia ai dawhter ti lo cu. Kha bantuk in kan si dih ko. Mizia ṭha thlarau minung pawl cu duhnung an um e. Mah ca ve Peter cakuat chungah hin nan i dawhnak, nan i ṭamhmawinak in nan leng le nan samphiar ning te hna le nan thil thuam nih a man fak tuk pi kha si loin nan chunglei nunzia tu kha Khrih thawng in nan ngeimi nunzia si ko seh. Hallelujah! Na bawng cumi vun chim, na lenglei nakin na chunglei kha ṭamhmawi deuh ko von ti. Cutin ka ti ruangah maw nutung pawl lenglei tam hau ti lo ti mun maw ti kho lo um lai ci. Nan pa ca duhnung um ding cu a za tawk te cu na tam hau. Ceu kan nutung cu nungak lio ah cu min na mi tluk te ai tam ai tam na thiang in um va van ngei fa pali thum van ngei cu a phit talu ning hi cu. Mino pakhat nih camp a cawnpiaknak a ka timi cu kan pa ka pa nih hin a ti. Cutu a pa nih maw zeitin man ka nu hi a ihpi khawh ka ruah le le ka celh lo ti. Zei ruang le a nu ka fi um ngai rua ha zong ṭawl bal lo ti. Ti zong i khol huaha rua lo ti le. Si cu Lainu cheukhat pawl hi innchungkhar um ah phit luan um tuk le a van i tam maw ka ti tikah a hlei tu si lo nain a za tawk te thianghlim tawk te maw angki ngei pi chungah ṭha mi te van hruk caan hmai te sam te van i van i phiah caan ti bantuk hi zeitik caan lawng ah tiah cun leng chuah lai lawng ah Lai nutung cheukhat cheukhat lawng si lo pahra pakua chim a si pah dih ko. Biakinn kal lai, puai kal lai, leng chuak lai lawng ah khan an i ṭam mawi. Inn an um ah hin zing an thaw an cheukhat le mah cu anmah cu an phiar an ha an rulai coka an lut colh te lai le mei khan chu hmasa phawt te lai le phit te lo in hoi um te lai leng an chuak cang lai ti ah hin an van i ṭam mawi ta sang le phiat ta lai i a va pa ca ṭam bal lo cu na pong cu mi nu pa kha va chim ta nan pa ca i ṭap le cang van ti. Si cu nan pa ca tal ah na ṭam hau ve cu tlawmpal te tal cu. Innchung na um ah hin zei pi sung na lo i lo kal i fihnawng bantuk na lo i leng na chuah na duh na um cu. Amah ca khin nan pa ca tu ah khan na lenglei zong na chunglei zong dawh i duh nung ding ah khin i ṭam aw. Ka ka van ti duh na ka van kal lai. Alright. A kan kal ding hla chin lai. Mah caah ka le van ker ṭhan u sih law Satan nih cu bantuk in na lungput na zia chia dingah na ruahnak na zumhnak pial dingin rian a ṭuan. An in hmang. Mah caah hin cheukhat an i hngalh lomi cu ei kan pa thleng seh ti ka duh a ti. Ka fapa thleng seh. Cheukhat nih ka nupi thleng seh tiah nain midang tu cu thlen seh ti an duh piak ah amah le amah thlen a herhmi tu cu ai hmuh lo. Amah le amah thlen a herhmi cu ai hmuh lo ai. Zeiruangah Satan nih hin nangmah an in hlen khawh i na nun an in tukforh i an hmang khawh ahcun nangmah thawng in na innchungkhar ah buainak, fahnak, cun lungretheihnak le nuamh lonak a cang khawh. Satan mimang na si sual nak hnga lo i ralring hna usih. Cu tikah Elimas Paul le Barnabas cu khamai zuam ka vun kal hna lai. Lamkaltu 13 le kal ta si law relnak pakua khi tikah Paul ti zong ti a simi Saul Thiang Thlarau in a khatmi nih khan camthiam pa cu deng theu in a zuk i khuachia fa ti relnak pahra ka phan mu. Lamkaltu 13 relnak pahra khuachia fa nangmah hi a ṭhami thil paohpaoh dotu na si ti. Zeidah do? Tunai ah zumhnak pialter salo maw? Atu hi pahnihnak thil ṭha a do. Thil ṭha a do. Ṭhami paohpaoh i dotu na si. Nangmah hi hlennak ṭhalo a phunphun in na khat. Bawipa biatak hi lih i canter nai zuam zungzal. Biatak kha zei canter ai zuam? Biatak kha theih hlah seh, zumh hlah seh tiah khin a duh. Biafang nan voi chim ahcun biatak theih hlah seh. Pathian bia Theih khawh lo ding in a tuah. Pathian bia theih khawh lo ding in a tuah. Pathian bia biatak theih khawh lo ding in a tuah. Cucaah Paul nih hin chiat a serh i Bawipa kut cu atu ah na cungah tlung a tlung lai. Na mit a caw lai i caan tlawmpal chung chun ceu na hmu lai lo tiah a ti. Chikkhat ah khin Elymas mit cu mithmeinak nih a zalh i a kut in a hruaitu dingmi kha kawl ah i dap lengmang in aa chawn a ti. So Pathian bia a kham. Biatak kha zumhnak pial pialter biatak a kham. Zumhnak pialter dingin biatak a kham, thil ṭha a doh, Pathian bia theih hlah seh tiin cucu Satan tuahmi tampi lakah phun thum. Cun a dang pakhat a rang deuh kan kal lai maw kan caan kha a van dih dengmang caah. A dang pakhat Bible ca ta kan ṭial piak lai ka hin. Korin kuahnihnak a ngan pali relnak pathum in relnak pali ah hin a chimh lawng in ka van chim lai. Mi nih kan chimmi thawngṭha hi nan i fiang lo, nan pemh lo a si ahcun a ti. Cu an pemh lonak, an fian lonak a ruang cu hi vawlei khuazing ṭhalo nih a ti. Bible chungah cun vawlei khuazing ṭhalo tiah khan a leh ruang ka theih. A sullam cu Satan nih si. Satan nih an thlarau mit a cawter caah a si. A hmumi nih zaangfahnak te relnak pali kha van ka rel piak ta. Korin kuan ngan pali relnak pali. One, two, three, go. There go. Zeicah an zum lo ti si ahcun vawlei khuazing ṭhalo nih khin an mit a cawter. Cu ceunak cu an theih lo Khrih thawngṭha in a rami kha a si ti. Well, relnak pathum zong a vun rel chih law ko. Relnak pathum. Hello, kan chimmi hi ai thuh sullam nan fiang lo a si ahcun a ti. Hi vawlei khuazing ṭhalo Satan nih an mit a cawter caah a si. Cu Khrih ceunak, sorry, Khrih thawngṭha in a rami ceunak kha an i fiang lo, an hmuh lo dingin Satan nih a tuah. Mah ruangah Satan thil ti ning, Satan rianṭuannak ah a tel vemi pakhat cu biatak fian hlah seh tiah a tuah. Biatak pep lo dingin a tuah ti zong a ngah. Pathian bia thei hlah seh tiin atu zong cawnpiaknak thawngṭha biatak ngaihnak hmun a caan a um ko nain Mi cheukhat cu a ruang phunphun ruang ah an ra kho lo. Vawlei cungah hin a biapimi thil timi a um ve ko ee. Innchungkhar khuasak tintuknak caah ka theihthiam nain Pathian bia tluk in a biapi cemmi a um lo. Pathian bia usa pek loin thil dang usa an pek cang. Ka tuah lo ahcun ka tlolh sual lai ti phun in khan an um i Pathian bia hi cu thil dang vialte tuah ding um ti lo i a hnu bik i i manh tik i ngaih ding phun ah an chia. Zeidah ka lawh ti le chim hmanh lai. Kawlram ah hin a liam ciami kum tam nawn ah kan pi le kan pu chan lio ah hin an fale hi sianginn kai tha an rak pe lo. Kan pa le pawl kan pu le an thei kho men. An timi bia cu sianginn na kai ah zeimen na ei lai, ca kumpi maw na ei lai, kal lo ka thlo ti. Kolom ka pu an rak ti. Sianginn kai ṭhatnak pi le pu nih an rak thei lo. Cu chungin cheukhat nu le pa cu kanmah hmanh ca kan thiam lo ah ka fate tal cu tiin anmah nu le pa kha teimak tein rian an ṭuan i an fale lo thlum loin harsat ngai in sianginn an kaiter. Kum khat hnu kum khat cuticun high school in college in an von kai kum 20 30 dengmang sianginn an von dih hnu cun cu bantuk fale cu hoinak in an sining a sang lio ko. Nain an rak i pekchanmi kum 20 30 cu a fawi ve lo. Ka chim duhmi cu cu lio ah khatalei pi nu le pa pi le pu cheukhat cu siangkai ṭhahnemnak a ṭhatnak an fian lo caah an fale siangkai ter loin lo cu an thloter rian an ṭuanter caah an fale ca an thiam ti lo i an von upa tikah cun hoi an tluk kho ti lo lai. Atu i kum 60 70 a cung a simi maw a nung rihmi cathiam lomi a tam u kan Laimi tu nih pi le pu hna nih an fale chan anmah chan lio i siangkai tha na pek lo man kha a si. Ka puai cu vawlei sianginn kai hmanh kha cu tluk in ṭhatnak a chuahter khawh si ahcun Cheukhat an ti, thawngṭha ka ngai ah hin zeitin meh inn man kai pe lai. Tangka ka nei ṭung lai lo, nihlawh man ka sung ne lai cu ti phun in khan an rian, an tangka, an nihlawh kha an tuak tikah thawngṭha ngaihnak ca i caan pek kha an siang ti lo ah. Cu lio ah cheukhat cu rian hi cu thih hlan lo ṭuan a si. Rian ṭuannak in a caan lio ah thawngṭha tu ngaih ko ning an ti i nihlawh man sungh bak in thawngṭha an ngai. Ma cu thawngṭha an ngaih lio ahcun nihlawh man cu an sung nain hnu ahcun kum khat hnu kum khat rau tikah khai nihlawh man a sungmi phuat thawngṭha ngaihmi pawl kha an rum chinchin. Takte si Bawipa nih ṭang la chinchin. Nain rian teimak te ṭuan i thawngṭha ngaihnak cu rian awk a sian lomi phuai pawl kha an harsat chinchin. An i buai chinchin. Cucaah vawlei sianginn man pei thil ṭha tampi a pek si ahcun cungnung bik Pathian chinchin cu vawlei sianginn nakin tah khawh si lomi thluachuahnak pek. Hallelujah! Cu bantuk hiti si khamnak kan conak kham zungzal nunnak kan hmuhnak Pathian he remnak kan i hmuhnak cu a thawngṭha biatak Khrih kong nih a rami si cu. Mah caah Pathian bia hi bia sawhsawh si lo. A bia chungah ṭhawnnak a um. A bia chungah damnak a um. A bia chungah luatnak a um. Mah caah Jesuh nih biatak cu nan lai biatak nih an luatter hna lai. Hallelujah! Pathian bia chungah Pathian thluachuah a um. Pathian nih tawin a lakmi le Pathian nih rian a ṭuanmi cu a bia ning lawng a si. Cucaah cu a bia cu chim dingah, phuang dingah, ngai dingah, cawn dingah, rel dingah a kan fial. Mah kan caah hin subject pakhat bantuk in biaknak a phung bantuk i cawngmi a si lo. Kan hram kan muru thluachuah Pathian i kan i naihnak le kan nun ṭhanchonak ding ca i fim a kan chimtu mi thluachuah bia a si. A nungmi bia a si. Cu Pathian bia cu Satan nih cawng hlah seh tiah a duh. Cu Pathian bia cu Satan nih theih hlah seh ti a duh. Mah caah pei Khrihfabu chungah hin Satan nih hin Pathian bia biatak a kham. Biatak a kham, biatak thei khawh lo ding in, biatak chimtu a ra zongah khin cu nu cu pa pawl kha ngaih khawh lo ding a tuah ṭhan ko lai. a phunphun i Satan hi amah tukmi cu ti fawi tein give up zei kan ti lai no okay no si a sung pe fawi tein Satan nih hin a sung a pe duh lo phun khat a ngah lo ahcun lamdang in a hlei ṭhan hoi atu zong nih zong Pathian bia a kham i biatak a kham theih khawh lo ding in a tuah right a von theih zong ah hin fian lo ding a tuah hoi theih tiang ah ṭih rih lo a fiang ahcun a pek ahcun a zumh sual lai te phan i cucaah fian lo ding in a tuah cu lawng a si rih lo cheukhat cu thawngṭha an ngai an ngai i an pek an fiang nain fian hnu zong ah hin ṭihnungmi pakhat um rih Satan nih rian ṭuan ning lam Luka a ngan pariat Relnak 11 in relnak 15 kar ah Jesuh nih tahchunhnak bianabia hmang in cawnpiaknak a tuah i thlaici a vorhtu pa nih thlaici a vorh. Cheukhat cu lamthlang ah a tla, cheukhat cu lunglak ah a tla, cheukhat cu hling lakah a tla, cheukhat cu vawlei ṭha ah a tla. Lam i tlami cu van in a ei, lunglak i tlami cu chikkhat te a von khio nain hram a bunh lo caah ni nih a car hnawh tikah a car i a thi. Hling lak i tlami cu hling nih a ngerh caah khin thei a tlai lo. Vawlei ṭha tlami lawnglawng a let 30, a let 60, a let 100 in thei a tlai tiah cu bianabia tahchunh in a cawnpiakmi a sullam a hrilhfiah. Hi thlaici cu hi a si a ti. Relnak 11 na von rel piak ta please. Chikkhat Pathian bia cu zeidah a si? Pathian bia cu thlaici H L A I thlaici a si. Okay. Pathian bia cu zei ci dah a si? Thlaici a si a ti. Bible chungah thlaici phun li a um. Cu phun li lakah tangka lawnglawng hi thlaici si lo. Pathian bia zong thlaici a si. A dang phun hnih cu nidang tu kan cawnpiak ṭhan lai. Lam i a tlami thlaici a sullam kha Jesuh nih a hrilhfiah. Van ka rel piak relnak 12. Lam i a tlami thlaici cu a thei cu a tlaimi an si ko. Asinain khuachia nih a run hnawh hna i an lung chungin thlaici kha a chuahpiak ṭhan hna caah a zum lo i khamhnak a hmu lomi kha an si. Pathian bia cu an thei ko a ti. An thei ko, an fiang ko. Nain Satan nih a rat hnawh i an lung chung i Pathian bia kha zei a tuah? A lakpiak ṭhan. A lakpiak ṭhan caah a lung chungah Pathian bia a tang ti lo. A tang ti lo caah zumhnak a ngei ti lo. Hitin ka van chim lai. Na zumhmi kong vun ka chimh tuah in ti sehlaw cheukhat chim ning zeihmanh nan nei lo. Zei ruangah? Na chungah Pathian bia um lo. Pathian ka zum e Jesuh ka khamtu si kha kong kan ti lo. Pathian bia a dang tampi um rih cu. Zeihmanh na theih lomi kong hi ka zumh ti a ngah lo. Na zumhnak cu na chim khawh awk a si. Na chungah um lo ahcun na zumh lo tinak a si. Zumhnak lo in Pathian lungton khawh a si lo. Kan zumh timi hi hiti fiang ka van chim lai. Na ruahnak zumh dingah Pathian nih a duh lo. Zumhnak kan nei timi cu kan duhduh kan zumhmi kha zumhnak tak si lo. Kan ruahnak kan zumhmi kha zumhnak tak si lo. Amah Pathian le a bia a zumhmi kha zumhnak tak a ngeimi an si. Na minung ruahnak paohpaoh kha tahchuan ka chim lai na duhmi kha co na duhmi kha na zumhmi kha Pathian nih lungtonmi zumhnak a si lo. An ka mu ci te zumhnak van ti tikah na duhmi paoh kha zum hlah a ngah lo. Hi ti ka va chim manh lai. Dawr ka tuah. Bawipa nih thluachuah a ka pek khawh. Ka dawr kum khat hnu kum khat a ngan chinchin lai i ka rum chinchin lai. Bawipa nih a ka cawisang khawh. Ka zumh ti ko seh. Jesuh min in amen hoi hlah. Ya Pathian nih thluachuah an pek duh ahcun an pek khawh ko ve. Nain pek lo zong in a um khawh ko. Pathian nih thluachuah a ka pek khawh tiah ka zumh timi hi na minung sinak hi na duhmi co na duhmi kha na zumhmi si. Pathian bia zumh si lo khakha. Khakha vision ti si lo. Cheukhat cu Jesuh nih an damter khawh, Jesuh min in dam Amen tiah an ti. Ahmaan Jesuh nih cu damter khawh ko ee. Damter lo zong in a ngah maw ngah lo? A ngah. Cutikah zeidah a cang ti ahcun Jesuh nih Jesuh min in dam Jesuh nih a damter khawh tiah ka zumh a ti i a zumhnak kha ai zum ṭhan. Na van tlaih khawh maw kha la? Bawipa Pathian ah zumh si lo, amah zumnak kha zumhnak kha ai zum. Kha zong hi Pathian bochan si lo, mah le mah bochan si. Pathian nih thluachuah ka pek khawh, mirum ah ka cawisan khawh timi zong hi Pathian zumh si lo, mah duhmi zumh si. Siapa pakhat in keimah cu ka ton bal mi si. Naka ram ah ka tlung lai i Kawlram naka thla thum chung si lo tal hmanh ah kum thum chung ah naka tlang vialte ah ka thla thum chung a ti ka thei. Revival a tlung hrimhrim lai. Khuachia biakmi ka miphun hawi hna kha an thleng dih lai tiah ka zumh. Keimah phungci pa a simi zong Jesuh thawng in ka thlen i Bawipa dawtnak ka tehtirmi ka Pathian ka Jesuh nih cun ka miphun hawi zong a thleng lai tiah Rangoon ihsin thla thum chung bak ah Naga miphun vialte sinah revival tlung ding in ka zumh a ti i thawng chim ding ai thawk. Ai a hawi le pawl nih kawi ah thla thum hi cu maw miphun pakhat bi thlen ding ah si kho nga maw? A si kho ko, Pathian nih tuah khawh ko, ka zumh a ti. Okay, na zumh ning te Bawipa nih nungpi ko seh. Thla an cam piak, a va thawk lungtho ngai in thlarau mei tak he thawngtha cu a chim a chim a chim a chim a chim. A ka ti mi cu siapa te thla thum ka hei ti, thla thum chim la kum thum hmanh ah hin ahohmanh an i thleng lo. A donghnak ahcun anmah tu an thleng lo caah keimah tu ka thlen le ka rak kir ṭhan ti. Kei zong kha bantuk ai lomi pakhat te ka tongmi cu Khrihfabu pakhat ah cawnpiaknak kan ca i thazaang le la kan ti lai ma, zarkhat in za lo i zarh hnih kha an ham ṭhan, a kan thlauh ṭhan. Thlauh i tim lai ce mai zarh a ngah lo cawn i kha zan kir cang lai. Mai zarh hi pen te nei a dang nih ham cia mi maw. So a kan thlauh lai ca zarh hnih rawl ut bak in zan riah ei lo in thla ka cam i hi zarh hnihnak zarh hnih chungah khuaruahhar ṭhangphawhnak revival mi a um hrimhrim lai tiah ka zumh ka ti i cawnpiak he chun i tla tu bantukin zan zongah rawl zong ei lo hi ti ka minung sia ka ba bak ve. Lungtho ngai lungtho ngai zumhnak nganpi he ka cawnpiak, ka au, ka ṭhuat. Zarhni a von dih aho pakhat man ṭhangphawhnak an um lo. Ziah pate na zum lo maw? Ya ka zumh ko cu. Cule zia zumhnak nan nei ahcun timi Pathian bia ning zia theih ka cang lo. Ma cun tana Bawipa nih a ka fianter mi cu ka fa hi zarh nihnak ah ka thlarau ka toih piak lai i ṭhangphawhnak kan pek hrimhrim lai tiah ka khan na kan ti lo ka ti. Kan minung ruahnak ka duhmi tu kha kai zum bia si. Keimah nih siseh cang seh ti ka duhmi pi kha Pathian tu kha keimah nih rian fial bantuk ah lo cang. Minung duhnak Pathian in a zulh lo. Amah duhnak tu kanmah nih kan zulh hau. Thla thum chungah Naga miphun ka thlen piak lai tiah Pathian nih bia a kam lo. A thla nih a zarh hnihnak ah revival ka pe lai tiah bia a ka kam lo. Keimah tein kanmah tein kan duhmi ri kan khiah i kan hei tuahmi si. Kha bantuk zumhmi kha Pathian zumh si lo, mah duhmi zumh si. Khakha Bawipa lungtonmi zumhnak si lo. Pathian lungtonmi zumhnak timi cu amah Jesuh Khrih Pathian tak kha zumh i a bia zumh kha a si. Hallelujah! Cucaah Pathian nih an chimh lomi pi kha na minung sinak i tuaktan ruat riangmang in na duhmi kha i zum hlah. Tawngpa zumh i zumh ngah lo. Pathian bia tu zumh a herh. Mah ruangah cu Pathian bia cu zumh thiam lo dingah Satan in thei hlah seh, fiang hlah seh tiah a tuah. Cu lawng si rih lo. Na theih i na fian zongah na lung chung i Pathian bia kha a lakpiak ṭhan khawh rih. Satan nih a lakpiak ṭhan khawh rih. Cucaah hi cheukhat nih an ti, ai kei cu ka thluak a chiat tuk i ka cinken kho lo Pathian bia hi an ti. Nan theih bal ko lai. Khoika mei si kha Bible cang kha. Ka cinken kho lo ka thluak a chia tiah an ti. Well, tatti ka van langhter ko lai. Na thluak a chia lo. Cinkennak thluak na ngei. Pathian bia lawnglawng khan na cinken khawh lo bia a si. Kan hal tuah lai. Covid lio i thil a cangmi na philh ma? Ha? Cinken ma? Na lung an fakter tu na philh ma? Cinken ma? Lei an bat tu na philh ma? Ah, cuti sia na cinkennak na nei ko rai. Na thluak a ṭha ko. Nain Pathian bia tu cu na philh ko lai. Nu le va hi cun mak tuk. Pa thluak le nu thluak hi ai dang. Pa thluak cu amah le hmun te ah room a khaan bawm bantukin ai cheu dih. Thluak lei i a cawngmi pawl nih an chimmi bia a si. Ai cheu dih i tahchunhnak hika ahcun ram le miphun ca bawm kho bantuk bawm te, hika ah Khrihfabu ca, hika ah khin chungkhar ca, a hnu lei te ah hin zeihmanh um lomi hmun timi te a um a ti. Bawm zeihmanh um lo nothingness timi zei taktak te ma um lo i cucaah cuka hmun a phan ahcun zei khua man ruat ve ti lo tiah. Mah ruangah pa pawl hi caan pakhat ah rian phunkhat thil pakhat lawng hi an tuah khawh. A thluak chung a bawm chung i ummi kong lawng kha a tawng ve. Cun ah maw kha kan pa chiti va cawk ta tiah a fial ah hi a va kal lai le chiti leng zeihmanh chuahpi bal ve lo. A bawm chun te thluak ah chiti lawng rawn cu a va kal lai le chiti lawng kha cawl a rak lai. Nu pawl kha din si lo. Chiti cawk ah ni thawk ko lai na ei ci te zong dih pah ko lo mai maw? Ei sa piak lo hau na hoi la thluahmah lai le cawk nai timi kha phun khat lawng siang na rak ṭin tik an phun li nga na rak khel cang. Cun pa pawl hi caan khat ah rian kha lawng ṭuan khawh. Kei zong kan nu nih bawmh ka hal lai kan pa kha nau rawl tuk ka bawmh ta te nau rawl tuk lio ah zeidang ka kep chih kho ti lo. Phone kan chawnh si le siarem te kan ṭhu lai le kan chawnh peng ko lai. Nu pawl cu khatin a si lo. Caan khat ah rian phun thum li nga an kep khawh. Nau rawl an tu pah lai, meh an von chum pah lai, inn zong an phiah manh ko lai. Cu tluk in kut ke lawng lio ah khan an aw zong a ka phone chawnh lai. Zeitin e? Aw kan dam ko nan mah te ring lo. Kut he ke he ka he hna he a ti lak in ṭuan khawh dih. Cun ti nu thluak le pa thluak dannak nu hi cu ti okay pa thluak ka va ka va ti lo ta pa hi cu minute 15 si ko rua ka palh lo ahcun khuaruat bak lo in a um khawh ti. Tunai zeihmanh um lo nak bawm zawn te a phan ahcun zei khua ma ruat ti lo. Mah caah an holh zong a tlawm ve. Theih lo ahcun khuazei philosopher khuaruah thiam ngaimi bantuk a van lo lai le dai lam an ṭhut lai. Khakha zei khua taktak ma ruah lo. A ruah tukmi ah khan ruat hlah. Mah nu le nan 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 vale pawl khi nu pawl in an zai hnawhnak cun kan pa chungkhar chan khua na ruat lo tuk na daithlam tuk tiah zai hnawh ti hlah. An daithlam si lo. Khuaruah lo te an um khawhnak ding i Pathian sermi pa sinak i sining te si. Khakha pa sining te maw? And then nu cu kan si lo a ling te le nu hi cu wire hrit tawmpi ai pe vial mi bia lo te nu le mai le si le ai pe dih ca khan caan pakhat ah hin konglam pali nga an ruah khawh tiah nu pawl he ka cun atu a khua an ṭhu lai a fa kong a ruat lio bak ah phak tiah khan meh chung di kong zong ruah man cak caan pakhat ah a di bia cu tluk in an thluak rem tuk hi pali nga kal an pe cun nu hi minute pakhat tling lak in khuaruat lo in an um kho lo Nu ka si lo nain a si ṭheo lai tiah khin ka ruah ve. Cucaah nu paohpaoh hi a tlangpi an si i an khuaruahmi a tam caah an lungre zong a thei deuh, an holh zong a tam deuh, an thin zong a phan deuh. Timhcia te a cia sa te um lo ahcun an hna ngam kho lo. Nu an sining tete pawl ah. Cucaah vale hna nan nu le pawl ei na zai tam tuk te hlah. Annih cu Nang nih thaizing rian ka ṭuan lai ti kong pakhat lawng na ruah lio ah annih cu coka innpi zungput fale pathum zongah an pathum nu le pa u le nau cingla ruah a dihlak in a ruah piak nan nu nih hin. Cu lio ah pa pawl cu mah nupi ca na ruah khawh lo men tampi rih. Pa pa pawl tam patung pawl tak te sim fa pali an nei ta chun ah pathum an nei. A niang bik kum nga si, a lai pa kum kua hrawng, upa bik kum 12 an sai ai dang dih. Cheukhat patung san an tlai lo ka ti lai lo maw? A theih lo ning khua ruat lo ning. A niang cem a kedan size si theih lo. A lai tu a tai zeizah number si a thei lo. Pakhat man thei lo kan nu nih thei mi ti song. A fale sai thei lo ka thei thiam. Mah nupi sai thei lo na luan tuk a. Cheukhat pa le pawl khua an ruat lo. Nai nu hi cu a vapa leikap i a nu a pa maw khua ruat piak, a u a nau cang khua ruat piak. Sungkhar cingla ruah piak dih. Cu lio ah pa le cheukhat cu a daithlam le bang hi cu zul chinchin. Phone chawnh zong an hmang lo. Zei law thawngpang han hmang lo khua lo ruah piak tuk lo. Pa hi cu an ruahmi hi cu nikhat ca hrawnghrang lawng men ah khai a thluak chung i bawm chung i um i kong pakhat te lawng khi a ruah. Amah ruangah hin an ṭuan ve tikah pa pawl khi rian pakhat hi tlamtling te an ṭuan khawh ve. So ṭhatnak kha ai dang veve kan ti bia maw? Cucaah nu pawl hi an holh tam an zai tam i a lawhnak hi mawhchiat dih hau va le hna. Annih cu khua an ruat tuk ve cu. Fale vialte caah le chungkhar cingla ruahchan vialte caah an ruat dih caah khan an cawlcangh bak ve. Atu i innchungkhar nan innchung nan umnak nan inn i innpi coka zung zeizong vialte hi nan nu kut neh lawng te si ti. Amah nih cammawi ca si ko chu. So nu thluak khuaruahhar simi cu kan thluak a chia i kan cinken i 2 minute ka van di lai rawi kan i ti cang lai maw? Ah? Okay. Aye, secret ti nai a rak thang na buai tuk ah. Pawṭam nawn te ruahchan ngai in von ṭhu i san pio ti le tha chia lai ci. San piuk soso se lo. Cet ta san piuk se. So nu pawl hi an mak mi cu rian ṭuan pah rian kan inn rian ko seh maw an i leng kai an i leng kai i nau um pa maw rawl chum pa maw inn thiam pa maw an kut ke an i mat lo lio ṭuan pa zongah a hawi nu nih mi kong kha rak chim a rak chim le hi tluk in i mat lo lio ah cun kha bantuk chimmi kong cu a cinken bal lai lo tiah ka ruah khi a tai man lo ti phan nai khuaruahhar simi cu an philh bak lo. An thluak that khawh i nu pawl hi an thluak nih a tlaih man i an cikin man thiamthiam. Mah ca leng an chuak lo nan vawlei cung thawngpang vialte nu pawl thei dih. Khan nakin khuaruahhar an chim lai. Cu bantukin rianṭuan pa bu in a hawi nu nih a chimmi cu a philh lo nain biakinn chungah siarin tein a ṭhu. Nau um zong a hau lo, inn thianh zong a hau lo, rawl chumh zong a hau lo in siarin te ṭhut i focus kan ti lai cu maw ayong sa in ngaihmi thawngṭha tu cu a cinken kho lo. Nu pawl maw ai tu kan cawnpiak cu a ṭhat khawh ni cu a mak tuk ee tiah a ra lomi a hawi nu kha a va chim. A hawi nu nih cuti sia tu zei kong na han cawnpiak ti. Ve lo mate ah ve lo. Khi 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 a ṭha na ti le zei kong men cawnpiak ka ka chuak te mak khi. Cu ka thluak chan ning cu aw ti no na thluak a chia lo. Thil dang vialte na philh lo Pathian bia lawng na philh lo. Zei ruangah lakpiaktu pei na nei cu. Aw nih na lakpiak Satan. Cucaah hin Pathian bia kan lung chung i thawngṭha kan ngaimi Satan nih a lak khawh. Sile khua kan biahalnak kan tuah tuah lai. Mi kip thinlung chung i ummi Pathian bia Satan nih lakpiaknak nawl a nei ma? Or zei bantuk minung thinlung chung i Pathian bia kha dah lakpiaknak nawl a nei? Zeitin nan ruah? Zeitin eh? Okay, mi kip lungthin chung ta cu lakpiaknak nawl a nei lo a ti. Okay? Zei bantuk minung thinlung chung i Pathian bia khi dah lakpiaknak nawl a nei? Lai Bible ahcun a um lo. Kawl Bible le Mirang ah khin a um. Mathai chung i hi kong hi Luke pariat Mathai 14 ah zong a um ko lai. Mark zong ah khin pali ah a um. Cuka ah chimmi cu mi kip thinlung chung i Pathian bia laknak nawl a nei lo. Laknak nawl nei selaw kei zong a ka lak piak dih lai. Tiah zaangfahnak in atu hi ka lung chungah ka thluak chungah computer memory bantuk si. Pathian bia vialte Pathian bia in rum tung. Note zoh buin kan cawnpiakmi pakhat hmanh um lo. Ka phone zong hi zeihmanh ka zoh lo. Bible cacang in a bia in a dihlak in a ka lakpiak lo ka ti duhnak ka lung chungah a um. So mi kip thinlung chung ta laknak nawl a nei lo. Lam thlang i a tlami thlaici cu a ti. Van in a ei a ti. Thlaici tuh balmi nan si ko caah na van fian lai i fungvei nan tuh tikah vawlei cungah maw na tuh vawlei chungah cungah maw chungah a chungah vawlei cung na hei hawrh sawhsawh ahcun ei van hin an ei lai cu kha bantukin Pathian bia hi na lung chungah thuk na pilter lo ahcun Satan nih an lakpiak ṭhan lai. Phundang ka chim ahcun Kawl holh ahcun နိုင်ငံတော်နှင့် ဘုရားသခင်နိုင်ငံတော်တရားစကားကို ကြားသည်ရှိ၍ နှလုံးမသွင်းခြင်းသည်ရှိတော် tiah a ti. Thawngṭha biatak kha a theih tikah a ti. Cinken ai tim lo caah Satan nih a lak ṭhan. Thawngṭha ngaih ah hin zei bantuk lungput in dah kan ngai timi Satan nih an in ngiat. Biakinn na phan thawngṭha na ngaimi Satan nih a ṭih lo. Nain cu Pathian bia thlaici na ṭinpi sual lai Satan nih a ṭih lo. Zeicah thlaici a tlak cang ahcun a kheu hrimhrim. Na lung chungah Pathian bia a caam ahcun, na cinken ahcun thlarau thei a tlai lai cu. Cucaah ka fapa din hi kan pem ka bia na hi na lung chungah i cinken a ti. Lungtlap chungah ṭial a ti. Kan lungthin thil lungtlap chungah ṭial dingah cauk chung i ummi a bia vialte, ca chung i ummi a bia kha lungtlap chungah khan hika lungtlap a ti bia maw ṭial dingah an duh bia. Zumtu tampi Pathian bia cinken a herhnak an pek lo. Mah caah an chungah Pathian bia thlaici a um lo. Thlaici um loin zeitin hme a kung um seh ti na duh? A kung um lo ah zeitin hme a theitlai seh ti na duh? Theitlai na duh ahcun kung um hmasa herh. Kung um seh na duh ahcun a ci cin hmasa herh. Cucaah Apollo Paul nih timi cu kei nih thlaici ka tuh, Apollo nih ti a toih. A ṭhangtirtu cu sile minung lei kap rian thlaici tuh le titoih cu Pathian rian maw minung rian? Minung nih thlaici tuh titoih hnu lawngah pei Pathian nih a ṭhangter lai cu. Atu kan nih kan daithlam tuk i cheukhat Laimi tuah ning cang a chim ahcun thlaici tuh loin titoih hmangmi phuai an tam tuk. Atu hi ka hin or maybe na dum chungah zei thlaici man cin loin ti lawng te toih peng a zeihmanh a chuak lai lo belh kung lawng te ṭhang ko lai cu. Thangṭhat hi a ṭha tuk, thlacam hi a ṭha tuk. Laitlang lam bang cun an zawt thawngṭha ka van chim i an ngeimi te zong hi anmah man ei sian lo ti si an ka pek a ṭha tuk. Kai lawm Pathian min ruang i an kan dawt. Thla kan cam lai ten an nin tak ning thla an cam. Kan thangṭhat lai te an hei i lam i an tui khawh ning cu uar an um tuk ko. Nain thawngṭha ngaih caan phan ahcun an i ngu pah maw ti minute 5 rau lo. Thlacam khawh i, hlasak khawh, thangṭhat khawh, laam khawh i, Pathian caah pek khawhmi thawngṭha biatak a simi thlaici kha kan chungah an tuh kho lo. Mah ca khan ah phuai zel ka lo tir tiah cun thlaici tuh ṭung lo i ti rumro a toihmi phuai ka lo ter. Na pawng ṭhumi kha van chim ta. Thlaici tuh lo in ti toih hmang ti hlah van ti. Mah ca thlaici tuh a hau maw? A hau, a hau. Hiti te ka van ṭial lai le ka van ti cang lai. Sawlawng pakhat ah Satan nih tuahmi thil tampi lakah pakhat simi cu lung chung lung cu kan thinlung ka ti duh maw? Lung chung i Pathian bia a lak ṭhan. Lung chung i Pathian bia a lak ṭhan. Mah caah thawngṭha ngaihnak, biatak theihnak hmun na rak phanmi hi Satan in a thin a phang a ṭih lo. Nain zei lungput in ah thawngṭha na ngaih timi hi Satan nih a ngiatmi cu a si. Nan thinlung a biapi tuk. Vawlei ṭha a tlami thlaici bantuk in Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan dihlak kan dir lai, thla kan cam ṭi lai i rawl ca thla kha hodah kan camter lai siapa ai kan pa bik a simi kan pu nih khan rawl ca thla kan campiak lai. Tuzing kan theimi thawngṭha he pehtlai i Pathian bia cu bia sawhsawh a si lo. A nung i nunnak a nei i ṭhawnnak, damnak, luatnak, thluachuahnak a um. Cucaah van le vawlei rawk lai, ka bia rawk lai lo a ti. Pathian bia biatak nan theihnak thawng nan hngalhnak thawng in luatnak nan hmuh lai a ti. Mah ruangah cu a bia cu thluachuah a pek i a bia theih i cawn dingah Bawipa nih kan duhpiak bantukin khattelei ah Satan zong nih cu biatak cu theih khawh lo dingin a lamkip in a kham pek ko. Zeitluk in Satan i a ṭhawng i ṭuan hmanhsehlaw nihin ni ah an in kham kho ti lo. Pathian thawng in hika hmun ah na rak phan khawhmi cungah lawmhnak bia kan chim ṭi hna lai. Hallelujah! Bawipa, ka ral a simi Satan pa nih na bia ka theih khawh lo ding in a ka kham kho ti lo. Thluachuah na ka pek lam na ka hruai caah kai lawm. Vawlei ṭha ah a tlami thlaici bantukin ka nunnak ah a let 30 60 zakhat in thei tlaiter. Lam ka hruai ko ti hin lawmnak biachimnak thlacam tinak kan nei lai i amen kan hrawm ti lai i kan pu bik nen rawl cai thla kan cam piak lai rawl kan ei lai kan ei khim in khan caan zoh lem lo i maw kan thok ṭhan te ko lai i dih tan tu cu pathum a si te ko lai. Alright, kan dihlak te thla cam ti hna usih. Hallelujah. Cungnung bik Bawipa ka Pathian na cungah kai lawm. Bawipa na ṭha tuk hringhran. Ka Pathian nung na ṭha. Nangmah thawng lawnglawng in a si. Bawipa sunglawi tuk ee. Thluachuah na pekmi na bia Satan rianṭuan ning, Satan thilti ning, teinak lam, ṭhanchonak lam, fimnak bia, Bawipa cu vialte Bawipa na bia chungah hin Bawipa khuaruahhar in Oh hallelujah amen Bawipa na kan theihtermi cungah ka lawm tuk ee ka Bawipa ka Pathian. Satan nih Bawipa kham lengmang zongah Satan nih thawngṭha biatak theih khawh loin rian a ṭuan zong ah hin na fanu le na fapa le na hi vial minung na biatak theih khawh dingin Bawipa lam na rung hruai i Bawipa tuchun ah khuaruahhar in na fale na nih hin thawngṭha biatak an theihmi lam kam i a tlami thlaici bantuk le lunglak i a tlami thlaici bantuk in si loin vawlei ṭha i a tlami thlaici bantuk in Bawipa a let 30 a let 60 a let za in thei tlaiter ko sawh tiin zaangfahnak kan nawl ko. Bawipa na cungah kai lawm ka Pathian nu biatak thawngṭha a simi Bawipa theih seh ti na kan duhsak piakmi Bawipa theih khawh dingin thluachuah na kan pek caah kan i lawm. Ka bia cu a lakin ka sinah a kir lai lo. Ka thlah hnawhchanmi tuah seh ti ka duhmi ka tlinter hrimhrim lai ti na biakamnak cungah kai lawm. Cu na bia cu tuzing thawngṭha theimi na fale vialte cungah tlin ko seh. Bawipa kan ralpa simi Satan rianṭuan in ral in zia a thiammi teinak an hmuh khawhnak hnga ṭhawnnak in thuam ṭha lam kan hruai chin ko. A tang in kan zanlei caan zan caan thaizing kiptu kan hmailei caan vialte nangmah duh ning bang lam kan hruai ko sawh tiah lawmhnak bia chim cawk ran khamtu Jesuh in thla kan cam thiam. A tam hna seh. Caan ṭha caan sunglawi kan tuahpiak i Bawipa kan Pathian hmang kho ding damnak na kan pek caah na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa nih ni le zan thum chung na bia kan theihmi vialte cungah zungzal in zungzal nunnak na bia kan theih i cu na bia kan theihnak thawng cun maw Pathian tuchun ah rami vialte na thluachuah na kan coter lai caah na min thangṭhat ko seh. Bawipa cu lawng si lo kan taksa nih kan nun chung te ah herhmi ti lo rawl zong Bawipa ei kan i tim cang. Bawipa hi zong nangmah thluachuahnak a si. A ding eitu hna vialte kan nunnak le kan techan le Bawipa kan Pathian kan ruahnak ah nangmah kan in theihnak le kan in zumhnak le kan taksa kan ṭhawnnak le kan damnak caah thluachuah kan pek piak ko ti zong na sin thla kan cam. Bawipa thil ṭha na kan tuah piakmi ruang kan i lawm. Kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen.